Salam alaikum. Professeur Walid Ben Allah, c'est la deuxième vidéo que je vais poster aujourd'hui. Sur la première vidéo, on a parlé de la chaîne YouTube, de la page Facebook. Et j'avais demandé à vous abonner à la chaîne, comme ça, j'ai comme j'ai dit, la chaîne ديالنا. واللي عنده اي سؤال il aura la possibilité تلحقوا في la page Facebook et في la chaîne YouTube. Donc, dans la deuxième vidéo, on va parler على les romans اللي يكونوا عندنا, les trois romans. وغادي نعطيو واحد الاهميه كبيره لا بواط ا ميرفي اللي هي واحد الرومان ديال احمد الصفريوي. دونك لي 3 رومان اللي عندنا هذا العام هادو معروفين, سي لا بواط ا ميرفي ديال احمد الصفريوي, Antigone ديال جون انويل et le dernier jour d'un condamné ديال فيكتور هوغو. دونك نهضروا على La boîte à merveilles. La boîte à merveilles, comme vous le savez déjà, c'est un roman autobiographique. C'est un roman autobiographique parce que le personnage principal est égal l'auteur, est égal le narrateur. يعني داك الشخصية اللي كتدور عليها القصة هي en même temps السيد اللي تيعاود لينا, يعني الشخص اللي كيعاود en même temps هو اللي كتب لينا القصة. Donc La boîte à merveilles, c'est un roman autobiographique. Écrit en 1954, il a été publié en 1954, par Ahmed Sfraoui. Ahmed Sfraoui, c'est un écrivain marocain, Katib Maghribi. C'est l'un des fondateurs de la littérature maghrébine d'expression française. يعني هو يعني مع دوك المؤسسين ديال la littérature maghrébine d'expression française. Donc, il est né en 1915 et décédé en 2004. La boîte à merveilles, c'est un roman اللي تكتب في 3 ديال 16 ans. في التوتاليتي ديالو كاين 12 شابيتر. في هاد لي شابيتر هادو لو بيرسوناج برينسيبال ديالنا اللي هو سيدي محمد غيحاول يعاود لينا ليستوار ديالو مع سي زامي, مع سا بواط ا ميرفي كي سون امي انتيم. يحاول يعطينا لو بورتري فيزيك و مورال ديال تو لي بيرسوناج اللي معاه, كومون il pense, comment il réfléchissent. دونك هادشي كله غادي نشوفوه ان شاء الله. دونك avant غادي نخليكم مع هاد لا فيديو هادي فين غادي نشرح لكم chaque personnage, quels sont les personnages principaux, quels sont les personnages secondaires et علاقتهم مع le personnage principal ديالنا اللي هو سيدي محمد. غنبداو في les personnages principaux ديال la boîte à merveilles. Donc اول personnage, même si c'est pas un personnage principal, mais هادي دار الشوافه. دار الشوافه كما سميتها, c'est la maison de la voyante. كاينه طونط كنزه la voyante هي مولات الدار. Elle habite le rez-de-chaussée, donc il y a ça qu'on a fait le rez-de-chaussée. Fin second, le narrateur, il y a le narrateur, qui s'est mis au Hennastant Kenza. Elle exerce le métier de voyante. Donc grâce à le métier, grâce à son métier, elle est très connue dans le quartier. Fin second, le narrateur, même si c'est pas un personnage principal. Après, il y a notre personnage principal, le Sidi Mohamed. Donc Sidi Mohamed, c'est le personnage principal. Il est caractérisé par sa solitude, il est seul, il a la possibilité d'inventer des mondes fantastiques, d'accord? Il y a des mondes des mondes fantastiques. Il a 6 ans, Sidi Mohamed, notre personnage principal, un de Stsnin. Mais un des amis, son seul ami, c'est sa boîte à merveilles. Il y a l'ami dialo, la boîte à merveilles, il fait des objets hétéroclites. Il y a des objets qui sont مخلطين من كل فن تعرف كما تنقولوا حنايا. Donc, هادوما les objets de la boîte à merveilles ou هذا هو notre personnage principal, Sidi Mohamed. Le deuxième personnage, c'est la Zubida. Sa maman, c'est la mère du narrateur. Il prétend être la descendante du prophète. كتقول لهم بلا أنها شريفة وتعجبها الحال, كتفتخر ملي كتقول لهم على أنها شريفة. Il croit aux superstitions اللي هما الخرافات. كتامن بديك الخرافات. C'est pour ça ils se rend toujours, كتمشي toujours عند les voyants باش يشوفوا ليها زعما l'avenir ديالها. عندها 22 ans, elle se comporte comme une vieille femme. كتعامل بحال شي فام, بحال شي مرا اللي هي شارفه. Pourquoi? Parce que il croit toujours aux superstitions. Voilà. Troisième personnage, هو عبد السلام. C'est le père du narrateur. C'est un tisserand. Le père du narrateur, il a les quarantaines, donc il a 40 ans, sa femme il a 22 ans, et son fils Endo 6 ans. Il est aimé par son fils, donc son fils Léo Sidi Mohamed Kebri Bzaf, d'accord? Il est d'origine montagnarde, yani min Jbel. C'est notre troisième personnage.
La famille du narrateur كتسكن في deuxième étage partagé مع واحد البيرسوناج اخر اللي غادي نشوفوه par la suite. ندوزو لواحد لوطخ بيرسوناج اللي هو لاله رحمه. رحمه سي كتسكن في البروميير étage, d'accord. C'est la femme de Driss العواد اللي غادي نشوفوه par la suite. ساكنه في premier étage. Donc notre personnage principal اللي هو سيدي محمد ديما كيوصفها بانها شارمونت اللي هي زوينه اي سوريونت، يعني ديما ضحكه بحال نوتر بيرسوناج اللي حنا درنا لكم في هاد الديابوراما هذا. دونك sa fille c'est زينب، donc la fille de رحمه. donc زينب عندها 7 ans كيكرهها notre personnage principal. Elle est toujours détestée par notre personnage principal, d'accord. علاش؟ باسكو قال لك انه il la trouve bête، كتبان له انها مكلخه وعندها 7 ans كما قلنا. Driss العواد c'est le mari de Rahma et c'est le papa de Zineb. Donc Driss العواد هذا c'est un fabricant de charrues. تقريبا عنده le même نفس l'âge ديال عبد السلام اللي هو le papa de notre personnage principal. Voilà, c'est l'époux de Rahma et le père de Zineb. Donc la famille de Driss العواد بوحدها شاده premier étage. Tout à l'heure, comme je vous l'ai dit, le deuxième étage il est partagé entre la famille du narrateur, qui est Sidi Mohamed, et un autre personnage, qui est Fatma al-Bziwiya. Donc Fatma al-Bziwiya, le deuxième étage, avec la famille du narrateur. Voilà. Donc, Fatma al-Bziwiya a dit, راجلها سميتو علال, voilà ce qui m'a caché au diaporama. Donc ça est le deuxième étage et le deuxième étage c'est partagé avec la famille du narrateur. Donc il a dit هما les personnages principaux de la boîte à merveilles. كيجيو d'autres personnages بحال لاله عيشه ومولاي العربي. كاين d'autres personnages بحال لو فقيه ديال ليكول كورانيك المدرسه القرانيه فين تيكون سيدي محمد. كاين دريس اللي هو المتعلم ديال عبد السلام علم عبد السلام. كاين اوسي سيدي محمد بن طاهر اللي هو الحجال لي كوافير. كاين عبد الله ليبيسيي. حموصه لامي ديال نوتر سيدي محمد نوتر بيرسوناج برينسيبال. اي كاين بزاف ديال البيرسوناج منها سلامه اللي هي لا ماريوز داك اللي كتزوج وطلاق، منها لاله خديجه اي بوكو دوطخ بيرسوناج. دونك هادو كانوا هما لي بيرسوناج برينسيبال. ميرسي بوكو. هذه لا فيديو اللي هضرت لكم فيها على لي بيرسوناج ديال لا بوط ا ميرفي، لي بيرسوناج برينسيبال لي بيرسوناج سيكوندير. دونك ان شاء الله ا بارتير دو لا بروشين فيديو غادي ندير نبداو في لي شابيتر. La prochaine vidéo, ça veut dire le premier chapitre, نحاولوا détailler نشوفوا les événements المهمين اللي وقعوا فيه، شنو وقع de particulier وشنو اللي غادي يمهد le deuxième chapitre. ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالنا وتكليكيو على داك الجرس الصغير باش غادي يوصلكم لي نوفوتي ديالنا كاملين. Rendez-vous la prochaine vidéo. Merci beaucoup.